Istrimu bukan babumu, biar ratu yang jaga hatimu. Bangun pagi urus rumah, tetap senyum tanpa mengeluh lelah. Jangan kau biar dia sendiri tenggelam dalam tugas tak henti. Kau pun punya peranan, jadi imam, jadi sandaran. Pegang tangannya, ringankan bebannya, karena cinta bukan soal siapa yang bekerja. Rumah tangga itu kerjasama.